Ilitum pini kaningje nangje alam ke dokok ke lah hello ningkan isi baga prang ningkan hini baga prang ilitum Chief Minister Himanto Biswa Sarma ningje lo Karbi Anglong la pen di mahasau aphan ke autonomous state ki piakam avelo Thema itunge super state silong at lo ilitum banang Karbi Anglong is becoming a super state. Not only autonomous state, taru uporot goi Karbi Anglong is becoming a super state now. Sir, Article 244 এর বিষয়ে কিবা No, it has become a super state now. super state silong lo pulo amat a mini secretariat ki kim dam bang hasil jot ha bong wasena to pha ki kim dam thua bang ke la pen non kahi no thu mu chot le lo ilitum bukajan pen kache toidun a MLA Dr NUMOL MOMIN alang lige deputy speaker lo Assam Assembly lo atumi het alang li heno pik alam ningje ki pudam la pohelo Chief Minister ta Karbi Anglong de super state lo pupuat ki putang do pu alang lipu lapen alang li baru Chief Minister ke alang li ke tribal kali apo alang li ningje ji meni alang li ke BJP leader chota na Chief Minister Assam Chief Minister alang li phangphung alam na ningje u alang li ningje ji meni seta alang li la mumina ke haya bang kaning je do na bang sige choksel alang lige garo monit iltum angbong scheduled tribe monit alang ligi pugela po hello Karbi Anglong di masa uphan ke autonomous state ki PG akam avil autonomous state apar sige do thulo super state sige do thulo lapen jong si autonomous state p2 det lote long to log lote la ke long tang ki the akit the super state bang ke ing bo to det po loss pasi alang li pun lake alang li ki luda kache peklang lo athema super state takali lake ilitum autonomous state sinang be gela jong si super state pu ante constitution long nat lo super state pu ke tobedo hala dak autonomous state pu sigido constitution pen ang tan ke super state akim no dagi alang li lake deputy chief minister deputy speaker mandun det anda alang li ake chok che alam unconstitutional alam se alang li ganinge lapen unconstitutional chot kali ilitum tribe atum phan ka luksan karena hok ya alam se alang li ganinge dun la sila alang li NUMOL MOMIN atumi ganinge la autonomous state long lote super state ke loss po alam kaninge ke autonomous ke autonomy ke loss po alam kaninge ke nitum condemn do alang lipan APHLC pen nitum condemn do lapen eson alam phere meme eson sonni do rui bom lote do phur bom lote do elong eson bangke dolamara malasi area Dwarbaguri MSC area la abang chu golaghat ADCC panchayat election nang bi Karbi Anglong arlo golaghat ADC ke Karbi Anglong arlo ke DC kali alang li DC power away ante alang li phan DC pu pache krong si alang li phan panchayat election nang papi bil alam ke liye bangke alang liphan dolamara malasi area anta district commissioner pache thang datlo alang aku ke lethu bangke golaghat ADC jong si malasi dwarbag malasi dolamara area anta ADC lo pulo tangte halabang so area ke Karbi Anglong kalilo la hello alam ni so dak bangge Karbi Anglong pen pon wang lo ante dak DC la pen council atum tuliram rong hang la pen MLA atum MP atum ko pyo ko si do clip lo
alang litum ke do clip ke ni tum condemn lo lagi ame thang adet ke ci Jordan Karbiang Long ke ci Jordan lake Duar Baguria constituency abang lagi halapu Duaramla do tulang lake de votalang so dung lo Punjaben ha o gurian dalim bari boksong kaduk kawe boksong bote peli lecot pusipu akum an peli laso area an panchayat election nang bila nang ibi amat lama constitution ating bengele ke Karbiang Long lagi anke non DC nang mana bangai ko mada DC lama hamren ke dua DC kali West Karbiang Long DC kali bangai hojai ke dua DCC hojai DCC lapen Nogao DC lapen Morigao DC latum si election hada panchayat election nang bila constitution ating pen latum DC aja ko awe hada athe mala ke West Karbiang Long pina sedang non West Karbiang Long arlu si hojai DC Nogao DC Morigao DC si panchayat election nang ipi pulotan te alam ke le aron ating pen alam ke le ke halabang so area Karbiang Long pen ponwang lo hojai district pondet lo Nogao district pondet lo lapen Morigao district pondet lo seta Karbiang Long West Karbiang Long DC ta thang na ningje je halodak wothalang so MLA ta thang na ningje je ili tuma council tu tuliram rong hang ke hai omor sing kiso alang litum in etheta ningje dunde etheta oppose dunde etheta tengkeng dunde lake ni litum condemn do alang litum Karbiang Long West Karbiang Long ta East Karbiang Long ta apart alang litum ka chojor kam claim bom lo lapen claim et lo seta ilitum aphan pamang huamat pedo clip panchayat election si kedo pon si pucho panchayat election lo ti kedo ke seta jong si Karbiang Long lu pulate hamren na DCC claim nangji seta hamren na DC ke claim dia ja kong awe athema itunge council area benak le tribal area lage 6 schedule area da panchayat election pedu ne amat bangke ha area amat si la angkang isi amat si hojai district Nogao district lapen Morigao district aphan hodai de lake ilitum adet ki vir lo la ilitum kaita hala block 1 block 2 tang ho hala Meghalaya tang ho Nagaland border tang ho pusi kaita kipu la pu bangge hojai district Nogao district Morigao district tumbang pon wang lo puge Golaghat district la pon et lo aja atum pulo la ke district ang bong pinake pulo yo district ang bong Assam arlo ke acha Assam arlo si itung Karbiang Long pon wang lo ante itung autonomous state si kecuhang anta ante autonomous state ki nang ipiji kali area masih bang pon tuang lo itu mo pia posi ke doklip ante rata tumta lage itum awareness ka via pot lo seta awareness mat lo ipinangi ki pinangi ke MP MLA MSC atum CM atum EM atum CA la awareness ki pinangi alang litum pia pot rata tum mat kapacinia kam claim klede pia posi tengkeng dun de lage ni don la support condemn lo number 3 aku do tulan hala palm oil penta eri pape elong pape nang ne tum pu bom lo athema ilitum le alle ge doji takali along leta bang pon lapji non ilitum arjulong lo palm oil ke Asia pan West Karbiang Long ke Godrej company fancy PS lo along leta la pen pu East Karbiang Long ke la bosan Babaram Dep fancy Babaram Dep Patanjali fancy P2S lo pusin tum arjulong ante la ke Karbiang Long ke chujor kalilang mala so council tu si sohidun dat pusipu lapor la ke ni tum condemn lo non la so puthak ini tum Vikram Hanse alang li chini tu peme alang li paningye tu sina nang thesia nang lan ni aning ke hopen Karbiang Long paji thur thedat nang pusen ye la lage alang li ta schedule tribe le garo le lanta lanchot takalilang tum Thengkur Singh a family pen da che podun chat lang alang li ni tum intihem a so pen la che podun chat lang anta nilitung ge separate hill state si hang tu
alang li abang ya kacho yor dun tu akam se claim alang li pulo university long lo pulo long li labang so university campus chotana a headquarters ka hasil cha lagi itum kalilang itum hang bong dan pipe ilidum hang bong dan pipe no anda university seta university Nogong district bhange university piat lo medical college ta university bhange piat lo baru medical college ke diputan ang pilo seta medical college university ke dosi dor club lo la state lo pute Nogong district ka state lo bonte Hojai district ka state lo bonte nitum la son district le nang ke la pusona state le nitum hangali autonomous state under article 244A of the constitution se nitum ke hang lake nilitum la swa NUMOL MOMIN deputy speaker sulang alang liga ningje ke nitum condemn lo lage nitum check kroi binti lagi Angke separate la NUMOL MOMIN lailo Nelipulo election ke hai ke BJP le ke hai gali Bongo Sena ben Bihar Sena si hai pudi nelipu 2022 ningkan election council election result ke klang hu lapen la si Assam adang isita nang chini dun lo la salam pangdak pun lo non ke kopya posi litum amunitum kaninggi hai hede Bongo Sena Bihar Sena pan kapere apot lokti la organization asong atum anta do clip lo alang litum adet kache raiji along le kache raiji akhai kache raiji apan le dak do gali matro cholo nangi puchara lo hala jona achumi ke tok ason kupuson si wild pig apan ke nep nai ma hala dak tok ason chotana lake ni litum lake ning du balam lo lake Karbi Anglong Media House sumhan kachuro ba je lo noni like jong dun thu kantung bangke lahen lo itum Karbi Anglong along dame agro base ten itum menana kiti claim sita da Karbi Anglong non itum claim ba makiti ni paklang koi po one isi ke menai ke hanso metric lason dak taksi pineapple lo parok jang pong da pulo la dami pik heso da itum fresh metric la pen kapre khiti itu revenue ke longji ki una jakong do check ason son da kapre ka check do ison redle la son dak taksi jaru da kapre itum tiki lang parta exotic rice sokati kita kapre ka sokati mide itum long meo sita la high long government itum phal itum manang pang keke nang lang dun de la pen la high long pen nang apa ching kur di pan itum hanang claim non bang itum long pilo ka plan tu itum along le along non bang ke company itum man kapari dengi pansi Karbi Anglong itum mas kansel tum poisa amen pen alang claim do non itum palm oil plantation ko a farming alam nang palilo non la bang so farming ke claim je pha Karbi itum ta ningkan ke ba phang men kachar li tum dolo palm oil grower society kuda itum dat Karbi Anglong ni nani ke eklong dolo sita la bangso society itum han paklem long lisi Karbi Anglong autonomous council pen NOC ki pidun chu bangke Godrej company pa muajang itu masa than pon West Karbi Anglong angkang pike Godrej company tu si palm oil khiti eklem pan tekpon lo lason taksi East Karbi Anglong Patanjali mate Ramdev pan si tekpon tang lo te matha tha company yo si bang lo tang de la dungke sidi ke thom pi pho ke claim pan kan lo thousand bighas along lesi la tumnang hai thousand of bighas nang hang lok lo dang te hala so long le long ko mama la tumnan si skill labor ami thang se chewanji itum Karbi itum inglong so tum claim de te lai kiti athema itum ki claim thai kiti jaru gati ki claim thai kowe gati ki hanso gati ki ha orange gati ki itum claim thai itum high skill training da gun lo sell skill itum ke long tang sidal hai tum hanang paklem long le sela palm oil itum thek thai pin akiti hala bang na paklem phan ponte labor ke hadang nang dun po influx ke hadang Allah ka 1000 influx nang dun lahai influx tum chedam lang ma chedam de lo ke